Club Junta, building better Africa. Lero popeza ndi la Mulungu limene anthu ambiri amatanganidwa kupita m'matchalichi osiyanasiyana, ine ngati purezidenti wa anthu osauka mundilole kuti ndikayamikire azibusa onse, maprofeti onse, komanso Amalawi akufuna kwabwino amene amapeza nthawi siku ngati la lero ndikumapempherera dziko la Malawi, chifukwa tu dziko ili osalipempherera ndiye kuti tili ndi soka kwambiri. Pamene akupita Malawi iyi wafika pena pakuyenera kuti inu anthu opemphera muzilipempherera dziko ili. Pali anthu andale ena amene akutenga dziko ili ngati ndi la ambuye awo. Pali anthu ena andale amene sakudziwa nkose kuti kunja kunoko kuli mavuto, Amalawi akukumana ndi mavuto. Palinso anthu ena, mafumu osiyanasiyana, amene chidwi chawo achilunjika kwambiri pa ndalama, kuyiwalira kunena kuti siku la masankho likazatha azakhala ali pa mavutonso ena, kuvutika kwa 5 years ndi anthu a m'muzi mwawo, koma iwo atanganidwa kulandira ndalama kuchokera kwa andale, kungozikhutisa mimba zawo, kugulisa tsogolo lawo, kuyiwalira kunena kuti mmuzi mmene akuyang'aniramo muli anthu amene akuvutika. Kuliso anthu ena, mabishopu, maprofeti, azibusa ena amene chidwi chawo alunjika kwambiri pakulandira ndalama kuchokera ku boma, alibe chidwi chofuna kusogolera anthu pomuopa Mulungu. Ayiwalira kunena kuti chalichi kuti chikhale chalichi chimakhala chalichi chifukwa chokuti muchalichimo muli anthu amene amabwera kumadzapemphera. Koma kuli azibusa ena, kuli mipingo ina, atsogoleri ake chidwi chawo chili kwambiri pa ndalama. Choncho ndikupempheni inu amene muli abwinoko, amene mmayima pa chilungamo, olo mutagona osadya, koma simmafuna manyaka, simmafuna za satana, simmafuna kusatira woyipayo, mmayima pa chilungamo, tikuthokozeni kwambiri kuti mmapeza nthawi yopempherera dziko ili, komanso mmapeza nthawi yopempherera anthu ifeyo ma activist amene tikumenyera maufulu, gulu la chinasabawo. Mulungu akuyendereni na akudalisani mwapaderadera, chifukwa ndi inu ndi mpingo wanu mwaonesa chidwi chachikulu chofuna kuti dziko la Malawili lipulumuke. Choncho ndikuthokozeni Amalawi nonse amene mmapeza nthawi yopempherera dziko lanu. Ndikuthokozeni azibusa nonse, atsogoleri amene mmapeza nthawi yopempherera dziko lanu, chifukwa Malawi iyi ali m'manja mwa satana. Tsopano Malawi iyi wagwidwa, Malawi ali pa crossroads, ndipo popanda pemphero limene ndi chida choopsa chompempha Mulungu kuti apulumutse dziko ili, siku lina muzangomva kunena kuti kumene muli kunotu ndi ku Tanzania, dziko la Malawi lija lidatha, chifukwa ma signs amene akuonesa akuoneseratu kuti tilibe usogoleri wa masomphenya. Tikunena pano a Tanzania anamanga doko lawo mu nyanja ya Malawi, koma palibe chimene chikuchitika. Madera ena ndi ena akuchitidwa encroached, ngati chakumangochi uko, kuMchinji uko, ndi mayiko osiyanasiyana, ku Mozambiki border uko, akulowerera kumalowerera dziko la Malawi, koma atsogoleri athu ali ngati ndi maso koma ali a blind, sakuona zonsezi kuti pamawa kuzabwera zinthu zina zoopsa zimene zizavutise Amalawi osalakwa. Tikunena pano Amalawi ambiri anachoka m'madera mwawo, ena anathawira ku Mozambiki. Mukapita kwa T/A Mkanda, mukapita kwa Magombo, mukapita kwa Anogwe, mupezaka kuti kumeneko anthu ambiri kuli khubula uku ananyamukanyamuka, nyumba zawo anasamuka, anapita ku Mozambiki kukakhala kufunafuna mtendere. Ena tikunena pano akunyamulidwa, Malawi akugudwa kuchokera ku Thyolo, Chiradzulu, Vumbwe. Akugudwa kumapita kumpoto ndi ma politicians amene ayiwo ndi a MCP akuluakulu. Akunyamulidwa anthu kumakapasidwa kumene koko ndalama, ndikumagulisidwa, ndikumagulisidwa kumeneko, kumapasidwa malo kuti azikhala kumeneko, ndi cholinga kuti 2025 azathe kuavotera mabwana amenewo a MCP. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti muno mMalawi mwafikano slave trade yoagulisa Amalawi, Amalawi enieniwo kugulisidwa kapena kugulidwanso ndi Amalawi anzawo chifukwa choona umphawi komanso nkhani za ndale, ndi cholinga kuti apitirizebe kulamulira dziko lino. Uthenga wanga umene ndingaupereke ku bungwe la MEC ndiyonena kuti mukamakhala ndi ma meeting yanu, muzifunsana mafunso: kodi chimene tikuyendesachi ndi chisankho kapena masanje? Chifukwa muziko muno taonapo ife atsogoleri, ma MEC chair a zaka zambuyomu, akuyendesa chisankho mwamtendere, mopanda kukondera. Koma chisankho ichi mukuyendesa inu, amayi Mtalimanja, muzifunse ndi ampesi, kodi ichichi ndi chisankho kapena uchisiru kapena masanje? Chifukwa ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti Amalawi musamaone kupusa, Amalawi musamaone kufasa. Izi mukupanga kudowa izi, ku nyumba ya businessman wina amene munapitisako machine a Smartmatic last week, ndikumakakumana kumene koko ndikumabera masankho, zimenezi siku lina muzalira nazo. Izi mukumatumana a MCP ndikumayitana anthu, ndikumagula za nzika, kumagulanso pakana chimene alembesa ku MEC, siku lina muzalira. Lero tikunena pano, 6 koloko ya mamawa, mwayitanisa anthu ku Mchinji, mmachita kuyendesa chigalimoto kuti mukakumane pabwalo la mfumu ena ku Mchinjiko mamawa wa lero, ndipo aliyense abwerese chanzika komanso chovotera. Ndiye kumafunsa kuti, kodi ngati awo ali masankho, ndiye masankho ake ali pati? Chifukwa masankho amayenera anthu apikisane, owina akaoneke. Koma inu muli busy kugula za nzika, kugula zovotera madera anu onse, madera onse muno mMalawi. Chikhalirenicho anthu akudandaula kunena kuti kalembera wa ulendo uno palibe amene akuloledwa kulembesa. Madera onse anthu akudandaula, kuphatikiza amwenye amene atabwera munomo mMalawi malinga ndi malamulo. Amwenye amenewo ndi Amalawi, amakavota. Koma ulendo uno boma la MCP, amwenye onse akukanizidwa kulembesa, akukanizidwa kukhala mukaundula. Ndikumafunsa kuti, kodi imene iyi ndi election, chisankho kapena chibwana? Mukumakumana ku nyumba yanu ku 43 uko, kumene kuli ngati tally center yanu, nyumba imene mukumaberako zisankho, ndikumatenga mafomu aja mwalembalemba anthu azanzika ndi manambala yawo ndi zina lawo okwanira migolo migolo, mukalowetsalowetsa mu system yanu ya Smartmatic imene mukunamiza dziko kunena kuti a machine amene wasitizagwirisira ntchito. Mukalowetsalowetsa system yanuyo, ndiye mukumatenga munthu wa suti akumabwera ndikumaziwotcha zinthu zija, kuwotchawotcha mapepala onse aja kuti umboni usazaziwike. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti zimene mukupanga kundima, musamakhaleko anthu atatu, muzikhalako wekha. Pa dziko lapansi palibe chinsinsi, pa dziko lapansi palibe chinsinsi, china chilichonse chimaululika. Ndiye izi mukupanga ku Area 43, kumabwera kumene koko ma TX, ma Land Cruiser, ndikumakhala kumene koko usiku wonse pakana mbembembe. Chikhalire ndicho ndinu akuluakulu auchokera ku MEC amene mukuyenera muyendese zisankho popanda kukondera, siku lina Malawi muzamuona kutentha. Malawi, Malawi wa lero si Malawi wa zulo. Mukamakhala nkumaona ngati mukuchenjera, anthu sakukuonani. Muzapusa siku lina. Komanso inu ngati amene muli ngati a business, amene mukulowerera andale, kumaloledwa kumalolera kumapusisidwa ndi andale, iwe munthu wa bizinesi wakudowa, siku lina uzayankha. Mukamaona apolisi akukuchitirani guard, kaya ndinu a bizinesi, kaya ndinu aku MEC, mukamaona chitetezo chimene muli nachocho ndikumaona ngati mukuchita own this world, there will be a day muzachite regret. Ndiye chopangisira chisankho ndi chani, yet mukumapita kumakagula anthu, kumakagula zovotera, kumakagula za nzika? Ndiye chopangisira zisankho ndi chani? Phase 2 yonse yatha, anthu akudandaula pakana kuseka dzulo. Anthu akudandaula madera wonse kunena kuti inuyo a MEC komanso a NRB mukuwalesa anthu kuti alembese. Anthu ambiri abwerera, sanalembese. Zipangizo m'masenta munalibe, and yet you claim kuti mukufuna muyendese zisankho. Phase 1 so chimozimozi, masenta ambirimbiri anthu sanalembese, mmaakaniza ngakhale kuti akhoti analamula kunena kuti anthu azikalembesa. Koma ayi, inuyo munalimba mtima ndikumanamiza ziko. Mipando imene muliyo munalinso anthu ena. Pamene muli president wa ziko, musamaone ngati inuyo ndinu wopambana. Zivute zisavute, muzachoka pamenepo. Mbuyo muso kunali ma ministers amphamvu amene amati akalankhula ziko ndikumagwedezeka, koma ndithu nthawi inakwana, adachoka. Chisanzo muchitenge cha Kamuzu. Kamuzutu amene amaoneka ngati ndi wankhanza, koma chifukwa cha anthu amene anamuzungulira, Kamuzu anali munthu woopsa, koma iye anachoka. Kuli bwanji manyaka ngati inuyo amene mukuyendesa ziko ngati mukuyendesa chalichi, kumaliyendesa ziko, kumayendesa ngati uli kuchipinda kwako? Mtsogoleri amene akupanga zodabwisa kwambiri, mtsogoleri otenga nawo mbali kugula mafuta, mtsogoleri omutumiza chief of staff ulendo ku Kenya kumakapanga ma deal. Taonapo ife abakiri, taonapo abingu wa Muthalika, a Joyce Banda, a Peter Muthalika, palibepo anthu awo aku State House kapena chief of staff amalowerera nkhani za boma ndikumakafika saizi yomakagula nawo mafuta. Ndiye lero uja munamuchosa ntchito uja, uja munkanena kuti analembedwa nthawi ya DPP mosasatira malamulo, simamubwezeresaso. Koma chiseko ndiye chakupanani. Ngati ili filimu yokuti muthane ndi achaima akambala kapena Chihana, nkhani zija zinkamveka zili ku khoti zija, koma ndiye zakuvutanitu. Ndiye manyazi bwanji mulibe? Suja Helen Buluma munamuchosa ntchito mwamwano, ndiye lero nokha mwamubwezeresa, chiseko chitakupanani. Network sabwerekana. Mzimayi uja anali wa network, amaziwana ndi anthu, makampani akunja amene amabweresa mafuta muno m'Malawi. Lero mutamuchosa Hereni chifukwa chonena kuti sankagwira ntchito bwino komanso analembedwa mwachinyengo, lero ndi apa chiseko chinakupanani, mwavutika koopsa. Mafuta omagula president komanso otapisa, umangozowa kuti yes, Chakwera izimu yativuta kuno ku Malawi. Vuto la ma deal, pena paliponse muyendese ma deal. Dziko la mtundu wanji? Purezidenti wokuba, ma ministers okuba, atsogoleri ake okuba. Ndipo zimenezi zapangisa kuti angakhale ana olo amene akuyang'anira misika, ngamachisanzo msika wa kulimbi kumene kwa akuluakulu akumsika wa Limbi akuzuza anthu koopsa, kuma makamaka akumbatata, kuti munthu ayale mbatata zace akuyenera apereke 10,000, thumba lina lililonse 7,000. Ndikumadabwa kuti kodi tili m'Malawi momuno? Pena paliponse ma deal, pena paliponse. Kunsika wa kulimbi anthu akuzunzika koopsa, anthu kumakhala ngati kumalawi kuno si kwawo, kuzunzika, kumazunzana tokhatokha Amalawi mu dziko la democracy. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti manyaka anu amene mukupangisa azisankhowa, muzifunse kuti kodi izi ndi zisankho kapena uchisiru? Chifukwa Amalawi sazalola kuzalolera za uchisiru. Anthu pena paliponse akudandaula, pena paliponse. Pena paliponse akudandaula, anthu alephera kulembesa, and yet muli busy kutenga ana asukulu mudowamu. Kodi kudowaku kwapambana kwambiri eti? Kudowaku kuli makingi kwambiri kudowaku eti? Koma inu mukanadziwa mmene akuzunzikira anthu akudowa. Ndipo ifenso Amalawi ndife anthu opepera kwambiri. Tikususukira ndithu 1000 kukagulisa msogolo la ana athu, kukagulisa ndithu chifukwa cha 1000. Mulungu anayenera achitepo kanthu, asogolere ziko ili. Koma ine ndikukhulupirira kuti izizi zikuchitika zisizikuchitika chabe, chifukwa china chilichonse chimene mukumapanga anthu akumachiziwa. Ndiye muzifunse kunena kuti, kodi anthu akumaziwa chifukwa chani? China chilichonse chimene mukupanga cha madiru anthu akuziwa, kaya mukupanga usiku monga mmene munanyamukira zana lija kupita ku kudowa kukakhala ku akuluakulu aku MEC a MCP, kukakhala kudowa kwa mkulu wa bizinesi uja pakana cham'ma past 1, anthu aziziwa bwanji? Kufika saizi yomagulira anthu energy kuti azimwa kuti asatope, asagone. Koma ndezi kuvutanitu. Ati kuli mapulani okuti muchite investigate kundilande pamene amoze athawa, ang'ambidwa ni miyala. Ndiye mwagwirizana kuti mumutenge commissioner wina wa kuzomba, wina commissioner wa Blantyre, mupange kafukufuku. Ayi, takaloweni kundilande, mulandiridwa ndi anthu ako asafarawo. Anthu ako asafarawo tu ndi ofasatu, iyi samapanga kanthu, makamaka pa msika waukulu kundilande. Tapitani, popeza miyala imagendedwa ndiye kuti ili ndi zina. Tapitani kundilandeko, mukagwireko anthu, muyerekeze, muonese zimene anaona anzanu atagwira anthu apa HHI, muone zimene zinachitika. Mukonzeke kundilandeko, ati kukubwera ma CID, ati azafufuze za amene amugenda Mozei. Ndipo awene visi ija musamayiderere. Visi imangooneka kuti ndi yayifupi, yaying'ono, koma galimoto ija ndi yayikulu. Andunatu analowa mu visi, kutalika konse kuja anakwanamo. Bon Kalindo the DC, mwana upya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.